La mer était noire cette nuit-là. Noire, comme si le ciel lui-même avait sombré dans l'océan. Le trois-mâts, l'aurore du Nord, luttait encore contre la tempête. Mais chaque vague semblait vouloir arracher le navire au monde des vivants. Les marins criaient dans les haubans. Les lanternes balançaient comme des âmes perdues. Et quelque part dans l'obscurité, un chien hurlait à la mort. Puis vint le choc. Immense. Brutal. Les récifs avaient déchiré la coque comme du papier. Le capitaine disparut dans l'écume, les voiles s'effondrèrent, et la mer engloutit les hommes sans distinction. Quand l'aube se leva enfin, un seul homme respirait encore. Et près de lui, un chien couvert de sable et de sel. L'île était inconnue, perdue au milieu d'un océan sans nom. Des falaises immenses dominaient les plages noires. La jungle avançait jusque dans les rochers, et la brume du matin cachait encore les hauteurs de l'île. L'homme regarda l'horizon. Rien. Aucun navire, aucune voile, seulement le vent et les vagues. Alors commença une autre vie. Une vie silencieuse, une vie de survie. Chaque matin, l'homme retournait vers l'épave brisée. La mer rendait lentement ses trésors. Une caisse d'outils, quelques livres trempés, des clous, des cordages, un mousquet rouillé, des graines, une vieille montre arrêtée. Et toujours, le chien le suivait. Ils trouvèrent refuge dans une grotte au-dessus des falaises. L'homme y alluma un feu, puis un second, puis un troisième. Et peu à peu, la pierre froide devint une maison. Des étagères furent taillées dans le bois flotté, des lampes fabriquées avec l'huile des poissons, des pièges furent posés dans la forêt, des filets tendus au bord des récifs. Le temps passait autrement sur l'île, lentement, comme un vieux sablier oublié. Le chien courait dans les herbes hautes, gardait le feu pendant la nuit, dormait près de son maître lorsque les tempêtes revenaient frapper les falaises. Et parfois, dans le silence immense des soirées, l'homme lisait les livres sauvés du naufrage. Jules César, les récits des grands explorateurs, les cartes des mers anciennes. Alors, la grotte devenait bibliothèque, le feu devenait soleil, et l'île semblait moins seule. Les saisons passèrent, un petit jardin naquit près de la rivière. Maïs, pommes de terre, herbes sauvages. L'homme fabriqua une table, puis une chaise, puis même un petit instrument de musique avec le bois du navire brisé. Et certains soirs, au bord de l'océan, il jouait doucement pendant que le chien regardait les vagues, comme si tous deux étaient devenus les derniers habitants d'un monde oublié. Mais l'île gardait ses mystères. Des lumières apparaissaient parfois dans les hauteurs. Des bruits étranges montaient de la forêt profonde et certaines nuits, le vent semblait murmurer des voix anciennes dans les falaises. L'homme ne sut jamais si l'île était vivante ou simplement trop ancienne pour être comprise. Puis un matin, des années plus tard, le chien se mit à aboyer vers l'horizon. D'abord lentement, puis avec une joie folle, l'homme leva les yeux. Et là-bas, dans la lumière dorée du lever du soleil, une voile, un véritable voilier. Le navire approchait lentement, comme un fantôme revenu d'un autre monde. L'homme
resta immobile. Le vent passait dans ses cheveux blanchis. Le chien tournait autour de lui dans le sable humide. Et pour la première fois depuis le naufrage, il pleura. Lorsque les marins débarquèrent, ils trouvèrent non pas un survivant, mais un homme transformé dans la mer, le silence et l'île elle-même. Le soir venu, alors que le voilier quittait les côtes sauvages, l'homme regarda une dernière fois le Drenthe, les falaises, les feux et les arbres battus par le vent. Puis lentement, l'île disparut dans la brume.